Hæstaréttarlögmaður sakar Jón Steinar Gunnlaugsson að hafa beitt forseta Landsréttar og dómara við réttinn óeðlilegum þrýstingi þegar hann hringdi í þá til að kanna hæfi dómara áður en meiðyrðamál gegn honum var tekið fyrir. Ríkisstjórnin leggur 3,5 milljarð á næstu 4 árum í að draga úr greiðslu þátttöku sjúklinga. Komugjöld á heilsugæslu verða felld niður og meira verður niðurgreitt fyrir tannlækningar. Donald Trump segir það valdníðslu af hálfu demókrata að ákæra hann fyrir embættisglöp. Hann er þriðji forsetinn í sögu Bandaríkjanna sem er ákærður fyrir brot í embætti. Móðir drengs sem dæmdar voru bætur í máli gegn barnavernd Reykjavíkur í héraðsdómi í dag segir að fjölskyldan hafi loks fengið viðurkenningu á ranglætinu sem hún hafi verið beitt. Fjölskyldan fékk alls 8 milljónir í bætur. Snjó kyngir enn niður á Norðurlandi og hvassviðri er víða á landinu. Þjóðvegur 1 Öxnadalsheiði og vegurinn til Siglufjarðar eru lokaðir vegna ófærðar. Skyggni er víða mjög slæmt. Gott kvöld. Jón Steinar Gunnlaugsson, hæstaréttarlögmaður, hafði samband við forseta Landsréttar til að ræða hæfi dómara í meiðyrðamáli sem var höfðað gegn honum áður en dómur var skipaður í málinu. Lögmaður stefnenda segir augljóst að hann hafi verið að reyna að hafa áhrif á niðurstöðu málsins. Benedikt Bogason, hæstaréttardómari, höfðaði meiðyrðamál á hendur Jóni Steinari Gunnlaugssyni eftir að sá síðarnefndi fullyrti bókari 2017 að dómsmorð hafi verið framið þegar Hæstiréttur felldi dómi yfir Baldri Guðlaugssyni, fyrrum ráðuneytisstjóra fjármálaráðuneytisins. Benedikt var einn dómara í málinu. Jón Steinar var sýknaður í Landsrétti nú í lok nóvember, en beiðni áfrýjun til Hæstaréttar hefur verið lögð fram. Sú beiðni byggist meðal annars á því að Jón Steinar sé talinn hafa reynt að hafa áhrif á það hvernig dómurinn við Landsrétt var skipaður. Jón stefndi í málinu í Landsrétti var í símasambandi bæði við dómsformann í málinu sem og forseta Landsréttar meðal annars til þess að ræða úthlutun málsins og hvaða dómarar fengið það til meðferðar. Það eru þetta hegðun sem er fyrir neðan allar hellur, ég leiði mér að kveða svo fasta orði. Alvarlegast er í öllu þessu, segir Vilhjálmur, að hvorki hann né Benedikt hafi verið upplýstur símtölin. Var það ekki fyrir en eftir að dómur féll í málinu að Benedikt fékk veður af þeim. Skrifstofustjóri Landsréttar staðfestir í svari við fyrirspurn Vilhjálms að símtölin hafi átt sér stað. Efni þeirra hafi hins vegar þótt svo afmarkað og auðleyst að ekki hafi þótt tilefni til frekari umfjöllunar. Og það eru þetta með ólíkindum og ég tel að það sé hegðun sem að gangi ekki upp hjá dómurum Landsréttar og dómsforseta að upplýsa ekki þessi samskipti. Segir Vilhjálmur að þessi málsmeðferð sé bæði í andstöðu við stjórnarskrá og Mannréttindadómstól Evrópu. Fréttastofa leitaði viðbragð hjá Landsrétti vegna málsins. Þau svör fengust að rétturinn tjáir sig ekki mál sem eru til meðferðar hjá Hæstarétti. Rætt verður við Jón Steinar Gunnlaugsson í fréttum okkar klukkan 10 í kvöld. 3,5 milljarði verður varið í að minnka greiðslu þáttöku sjúklinga á næstu 4 árum. Komugjöld á heilsugæslu verða felld niður, niðurgreiðsla í tannlækningum aukin og lungnasjúklingar og sykursjúkir fá hjálpartæki. Þá stendur einnig til að lækka ferðakostnað sjúklinga og aðstandenda þeirra til að mynda þeirra sem þurfa ferðast vegna blóðskilunar og til fylgdarmanna þeirra sem þurfa ferðast til að fæða barn. Strax áramót verður 40 milljónum króna varið að lækka kostnað kvenna sem eru yngri en 20 ára við getnaðarvarnir og komugjöld allra sem sækja heilsugæslu verður lækkaður úr 1200 krónum í 700 krónur. Til stendur að fella komugjöldin niður að fullu árið 2021. 20% lægsta lagið, ef svo má segja, í innkomu er að neita sér að fara til læknis eða leysa út lyf í allt of mörg skipti og þarna erum við að skera okkur frá Norðurlöndunum og erum hærri en það sem gerist að jafnaði í Evrópu og ef við skoðum tannheilsu þá er þetta í raun og veru ennþá svartari mynd sem dregst upp að þér varðar efnalítið fólk. Það er ódýrara að sinna einföldum sjúkdómum í heilsugæslunni heldur en að gera það á háskólasjúkrahúsi. Þannig að já, ég er algjörlega sannfærð það að með þessu erum við að spara í kerfinu heild.
Þá fá þeir sem þjást af sykursýki 1 búnað sem fylgist með blóðsykri gegnum húð en hinga til hafa sykursjúkir þurft að stinga sig alltaf 10 sinnum á sólarhring. Það er svona stóra máli kannski þessu fyrir krakkana sagt, okkar hérna, meðlum í félaginu og skjólstæðinga. Það er að auka aðgengi að hjálpatækjum. Þá voru 35 miljónum veittu léttar súrefnissýr fyrir lungnasjúklinga. Við þurfum ekki svo stóru þungu kúta sem margir eru reyndar með sem að þurfa að hafa það á bakinu eða eitthvað og sem sagt mjög erfitt að fara út og hreyfa sig með nokkra kílóa kúta á eftir sér. Þannig að þetta er bara þvílíkt frelsi, bara ekki spurning sko. Fjögurra bíl árekstur varð á þjóðveginum á Kjalarnesi á 5. tímanum í dag við afleggjaran inn í Grundarhverfi. Tveir voru fluttir á slysadeild með minniháttar áverka. Einn bíllinn var mjög illa farinn og ljóst að áreksturinn var harður. Björgunarlið óttaðist því fyrst í stað að slysið væri alvarlegt. Veginum í kjölfar slysins var lokaði báðar aftur og urðu miklar umferðatafir. Hér á Kjalarnesinu þá má náttúrulega ekkert út að bregða, þá stífla í báðar áttir alveg 1, 2 og 3. En það tókst hérna að hleypa framhjá sikkur með við vettvang mjög fljótlega, þannig að það var bara mjög fínt. Donald Trump bandaríkjaforseti kveðst bjart síðan á öldungadeild bandaríkjaþings sýkni hann af ákæru brot í embætti. Fulltrúadeildin samþykkti ákæruna í atkvæðagreiðslu í gærkvöld. Meirihluti fulltrúadeildar Bandaríkjaþings var sammála um að ákæra forsetan annars vegar fyrir að misbeita valdi sínu með því að þrýsta á Úkraínu forseta hefja rannsókn á Joe Biden og hins vegar fyrir að hindra framgang réttvísinnar með því að hindra upplýsingaöflun rannsakenda. Allir þingmenn republikana voru á móti því að ákæra forsetan og þrír úr röðum demókrata. On this vote, the yeas are 230, the nays are 197, present is 1. Article 1 is adopted. Trump er þriðji forsetinn sem er ákærður fyrir embættisglöp. Réttavörður í öldungadeild Bandaríkjaþings í næsta mánuði. Þar eru republikanar með meiri hluta og því telst ólíklegt að forsetinn verði sakfelldur. Today we took action to hold President Trump accountable for the serious and undisputed risk he poses to our free and fair elections and to the separation of powers that safeguards our liberty. A president must not be allowed to become a dictator. Trump kveðst bjartsýnn á að öldungadeildin hreinsi hann af öllum ásökunum. Þá lýstu republikanar því yfir að málið myndi setja hættulegt fordæmi. Verið var að nota ákæru sem vopn. Weaponizing impeachment is dangerous. I voted against Bill Clinton's impeachment for that reason, so I certainly was going to vote against impeachment today. So yesterday I sent Pelosi a letter denouncing and condemning her party's outrageous abuse of power. That's what it is. They have nothing. They're the ones that should be impeached, every one of them. Friðjón er Friðjónsson, framkvæmdastjóri, þekkir vel til bandarískra stjórnmála. Friðjón, hvað tekur nú við? Það sem gerist auðvitað næst er það að þessi ákæra fer úr fulltrúadeildinni yfir í öldungadeildina og þar sem að hún tekur við, þar eru replikunar með meiri hluta og yfirgnandi líkuræði að Mitch McConnell leiðtogi þeirra muni reyna að láta þetta ganga frekar hratt yfir og klára þetta janúar, febrúar og sýknan. Hann hefur þegar sagt að hann muni sýknan. Mm-hmm. Og republikanar eru með góða meiri hluta og það þarf 2/3 hluta, já. Það þarf 67 af 100 til þess að samþykja. Það þarf 67 af 100 til þess að samþykja og demokrátar eru bara með 47, þannig að þeir þyrtu nokkuð marga republikanar til þess að skipta yfir. Og það er ákaflega ólíklegt. En er ljóst, hvenær er þetta fer? Nú hefur Nancy Pelosi, forseti fulltrúadeildarinnar, ekki gefið út hvenær hún sendir ákæruna til öldungadeildarinnar. Nei, en sko, en hún dró samt sem að er aðeins úr því núna um eftirmiddaginn. Þannig að sko, þetta fer einhvern tíma núna milli jól og nýjárs líklega eða strax eftir nýjári til öldungadeildarinnar. Og þá munum menn takast á þar, öldungadeildin er mjög bundin hefðum. Þannig að hérna, en ég ger ráð fyrir því að republikanar muni vilja klára þetta eins rætt og geta. Og náttúrulega aðal spurningin er, hefur þetta áhrif á forsetakosningarnar á næsta ári? Verður þetta kannski býr í seglinn fyrir Trump eins og margir telja? Að einhver leiti.
sko, að gæti orðið því að Clinton varð vinsælli í gegnum sín réttarhöld fyrir rúmum 20 árum síðan en það bara sko eins og við vitum þá eiginlega ómögulegt að spá fyrir hvað gerist með þennan forseta hann svo óútreiknanlegur að það gæti orðið en nóg reytir þetta hann samt til reiði og nóg og hérna óanæður er hann með þetta til þess að hann, ætlir, hann er að berja skegna þessu öllu alveg hann fagnar þessu ekki Fram að þessu þá hefur þetta ekki haft neinar breytingar á vinsældum fósetans Eða óvinsældum. Já, ég meina leiðans að kvítahúsinu að til þess að vera ennþá í kvítahúsinu eftir næsta að ári er mjög þröng og erfið þannig að hérna að hann þetta virðist ekki breyta neitt mjög miklu hans að líkur á endurkjöri. Friðjón, takk fyrir komin í beina útsendingum. Við ætlum að fara aftur hingað heim. Móðir dreng sem fékk í dag dæmdar bætur í máli gegn barnaverndar Reykjavíkur segir að fjölskyldan hafi orðið fyrir óbætanlegum skaða. Héraðsdómur gerði alvarlegar athugasemdir við meðferð málsins og vinnubrögð starfsmanna barnaverndar. Foreldrarnir voru grunaðir að hafa hrist drenginn sumarið 2013. Þau neituðu og sögðu að heilablæðingin sem hann hafði hlotið væri afleiðing þess hann hefði fallið aftur fyrir sig og heimilið þeirra. Þau lögðu fram læknisvottorð þess efnis. Drengurinn var tekin af heimilin og vistaður á vegum barnaverndar í 4 mánuði. Kveikur fjallaði málið fyrir 2 árum. Héraðsdómur dæmdi móðurinni, föðurnum, drengnum og ungri systur hans hverju fyrir sig 2 milljónir í miskabætur. Dómurinn telur að málsmeðferð barnaverndar hafi verið ógagnsæ, hún virðist vera handahófskennd og rökstuðning hafi skort fyrir aðgerðum og breytingum á vistum barnsins. Þá eru gerðar alvarlegar athugasemdir við vinnubrögð starfsmanna barnaverndar og aðgerðirnar sagðar handvömm sem fóli í sér brot gegn frelsi drengsins. Móðir drengsins sem ekki vill láta nafnsins geti af tillitsemi við börnin segist loksins hafa fengið viðurkenningu á því sem þau hafi haldið fram frá upphafi að verklagi barnaverndar hafi verið ábótavant. Ég fekk viðurkenningu á rangleitinu sem ég var beitt og við öll. Það var loksins hlustað á okkur. Við höfum auðvitað orðið fyrir óbætanlegum skaða við sem fjölskylda. Barnavernd hefur á öllum stígum málsins reynt að fyrra sig ábyrgð. Þau hafa ekki vilja gangast við því að hafa brotið á rétt okkar og hafa bara verið ósamvinnu því á öllum stegum málsins og ég meiri sig að gera fastlega ráð fyrir þau áfríu þessu. Það væri nú bara í takt við annað hjá þeim. En loksins kom óhæðir aðilar að borðinu sem að gátu farið við staðreyndi málsins, hlusta á frásagnir og tekið hlutlösa afstöðu. Lögmaður fjölskyldunar segist vonast til þess að Reykjavíkuborg segi málinu nú lokið svo fjölskyldan þurfi ekki að fara í gegnum það aftur á öðru dómstigi. Þetta er búið að vera í gangi frá árið 2014 og ég held að þetta sé bara komið gott og að þetta ætti að vera góður endapunktur í málið þannig að ég vona að Reykjavíkuborg sjáu það þannig líka. Ebba Skram, borgarlögmaður, sagði í samtal við fréttastofu að borgin myndi ekki tjá sig dóminn. Verið væri að fara yfir hann og forsendur hans áður en ákveði yrði hvort honum verði áfríað. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, sagði að ný gullöld væri að hefjast í Bretlandi við þingsetningu í dag. Megin áhersla ríkisstjórnar í hans flokksins er að Bretar fari úr Evrópusambandin eftir rúman mánuð og að útgangan verði fest í lög. Breska þingið kom saman í fyrsta sinn í dag eftir kosningar. Elisabeth drottning flutti stefnur að nýra ríkisstjórnar eins og hefðir fyrir. Íhaldsflokkurinn hefur 80 þingsæta meiri hluta eftir stórsigur í síðustu viku. Það ætti að auðvelda Boris Johnson forsætisráðherra að koma í gegn megin stefnumáli flokksins að ljúka Brexit. My government's priority is to deliver the United Kingdom's departure from the European Union on the 31st of January. My ministers will bring forward legislation to ensure the United Kingdom's exit on that date. Ríkisstjórnin ætlar einnig að stór auka útgjöld til heilbrigðismála, bæta menntakerfið og herða refsingar fyrir alvarlega glæpi. Innflytjenda löggjöf á að breyta svo vel menntaðir útlendingar eigi áfram greiðan aðgang að breskum vinnumarkaði. Þá ætlar Johnson að leggja fram frumvarp á morgun að samningar Brexit náist fyrir lok næsta árs. He has now deliberately resurrected the threat of no deal at the end of next year, which would decimate industry and destroy people's jobs. That threat is now written into the withdrawal agreement bill. I do not think it vainglorious or implausible to say that a new golden age for this United Kingdom is now within reach. And in spite of the
scoffing, in spite of the negativity, in spite of the scepticism that you will hear from the other side. We will work flat out to deliver it. Að minnsta kosti einn féll og tveir særðust alvarlega í skotárás við húsakynni rússnesku öryggislögreglunnar í Moskvu í dag. Maður hóf skotríð við móttöku lögreglunnar og flúði svo af vettvangi. Nokkur skelfing greip sig meðal vegfarenda þegar skothvellir heyrðust á götunum. Nærliggjandi götum var snarlega lokað og lögreglumenn náða yfirbuga árásamanninn. Að sök lögreglu er verið að bera kennsl á hann. Sá sem fjall vann fyrir öryggislögregluna. Húnvetningar tóku óveðri og rafmagnsleysi liðinnar viku af æðruleysi þó að margir yrðu fyrir miklu tjóni. Íbúi á svæðinu segir að veðrið hafi vakið fólk til umhugsunar. Sko maður nú vanur í Galanda, þá var bara rafmagnslaust og ljóslaust og allslaust. Þannig að ég var ekki að kvarta. Maður var, þú veist, mjög þreyttur á endalaus á myrkrinu, þú veist, þó það var kerti þá er þetta ekki nóg mikið lýsing sem maður sér ekki mjög vel. Og líka til að gefa kindunum, þú veist, það var bara all myrkur. Ég ánægði með að veðri skildi hafa komið svona slæmt til þess að fólk færa að hugsa. Fólk hugsar yfirleitt aldrei nema þurfiður neyðistuðis. Þannig að þú heldur að þessi stormur hafi verið svona ákveðið vitundarvakning fyrir já, ungu kynslóðina hérna á svæðinu? Já, þeir hafðu haft gott að því margir. Hvernig var þessi tími? Hann var ekki góður vegna þess að ég var að vinna á heilbrigðisstofnuninni á meðan. Hvernig var ástandið þar? Það var rafmagnslaust, það var eiginlega ljósalaust. Við vorum með kerti og rafmagnskerti, svo kláruðist batteríin og svo kláruðist kertin. Og við vorum með nokkur höfuljós. Og fólkið var bara með lítil spritkerti á borðinni hjá sér í myrkrinu. Málið er litið alvarlegum augum. Sveitarstjórn Húnaþings Vestra sendi frá sér yfirlýsingu á dögunum þar sem gagnrýnt var hversu mikil röskun varð á rafmagni, fjarskiptum og fleiru. Nú þegar stormurinn er afstaðin, hvernig finnst þið hljóðið í íbúum hérna á svæðinu? Það er náttúrulega bara erfiðleikar á fólki og bara þungt í því. Það er auðvitað svolítið þungt hljóð í fólki, maður veit ekki að það kom mér svolítið óvart að það skyldi vera svona langur tími og þetta óöryggi sem að fólk bjó við þessar aðstæður sko. Snjó kyngir enn niður á Norðurlandi og víðar þjóðvegi 1 um Öxnadalsheiði og Siglufjarðarvegi var lokað hádegi vegna veðurs og snjóþunga. Snjóþekja, skafreiningur og hálka er á þjóðvegum á Norðurlandi, Vestfjörðum og Austurlandi, búast má við lélegu skyggni og erfiðum akstursskilyrðum. Ferðir strætós á landsbyggðinni voru felldar niður síðdegis og samgöngur röskuðust. Theodór Freyr Hervarsson, það er stór ferðahelgi framundan og eru líkur á því að samgöngur raskist? Já, það getur allan að góða líkur á að þeir verði erfiðar. Það er áframhald á í rauninni þessari hvössu norðaustanátt alveg fram á sunnudag og það er nú svona norðausturhornin sem mun fá mesta magnið af úrkomunni en auðvitað mun bara skafa og gera hríða við nokkuð víða norðanaustana þannig að þetta getur orðið erfitt. Já. Þannig að þú fer nánar yfir þetta að loknum fréttum. Takk fyrir það og við ætlum að halda okkur við snjófréttir því að skíðaveturinn og Akureyri hófst í dag þegar skíðasvæði í Hlíðarfjalli var opnað. Þar er Óðinn Svan Óðinsson fréttamaður og Óðinn, við vorum að tala snjó, það snjóar mikið og spáð snjó og það hlýtur yfir alltaf kafi hjá þér. Já, það hefur hreinlega kyngt niður snjó hérna fyrir norðan undanfarna daga. Það eru nú ekkert allir hrifnir af snjónum en skíðafólk að teki gleði sína í dag þegar það opnaði hérna í Hlíðarfjalli. Hjá mér er Stefán Gunnarsson, svæðisstjóri í Hlíðarfjalli. Stefán, þið stenduð að þið opna fyrir jól og það tókst. Já, það hefðist. Við erum alltaf búin að vera að framleiða snjó hérna síðustu þrjár vikur og svo eins og sér hefur kynkt niður síðustu sólarhringa og þetta lagðist á eitt og við opnuðum í dag klukkan 4. Þið opnuðu í dag klukkan 4. Hvernig gekk þetta? Kom ekki að fólki? Það voru eitthvað tæplega 100 manns sem komu og skýðu í dag sem er bara mjög gott fyrir fyrsta dag. Veðrið ekkert sérstætt en fólk hefur látið það ekkert á sig fá? Já, fólk hefur verið skýðað fyrst. Það er náttúrulega skýðafólk byrjar að bíða eftir okkur bara við fyrsta haustrétt og hérna létt sig ekki vanta í fjalli í dag. Mjög gott. Það eru spennandi tímaframdan henni í fjallinu. Þeir eru opnað nýja lyftu. Já, við höfum verið að vinna í því að sumar að setja upp nýja stólalyftu sem að stækka svæði töluvert mikið. Hvenær opnar hún? Það stendur að ég opnar 1. febrúar. Takk kærlega fyrir þetta, Stefán, og við komumst ekki lengra með þetta hérna úr Hlíðarfjalli og þökkum fyrir okkur. Já, takk kærlega fyrir það.
Góði hirðurinn veitti í dag styrki til góðgerðafélaga sem nema 18,5 milljón króna. 22 félög og samtök njóta góðs af en allur hagnaður af sölu góða hirðisins er gefinn með þessum hætti. Góði hirðurinn úthlutar árlega öllum hagnaði sínum til góðgerðamála og hjálparsamtaka. Í ár fengu mæðrastyrksnefndir, hjálparstofnanir kirkjunar, Stígamót, Sorgarmiðstöðin, Rauði kross Íslands og starfsmenntunarsjóður ungra kvenna úthlutun ásamt fleirum. Að meðaltali móttökum við hérna 10 tonn á dag, alla virka daga. Þannig að þetta er gríðalegt magn sem fer hérna og mikil verslun og hérna þannig að þetta er svona uppskeran af því við hérna höfum sem náð þessum hagnaði og það fer allt til góðgerðamála. Hún segist vera mikið var við þá hugarfarsbreytingu sem er að verða hjá fólki varandi neyslu í tengslum við umhverfismál. Sérstaklega hjá ungu fólki sem sumt hefur ákveðið að tilengja sér þann lífstíl að kaupa sér sem mest notað og endurunnið í stað þess að kaupa nýtt. Heilu heimilin segir nú að verða til þar sem innbúið að mestu úr góða hirðinum. Væntanlega var þetta bara, voru þetta munir sem fóru bara á haugana. En nú getum við stuðlað að endurnotum og eins og ég segi, upplifa svona dag eins og í dag. Þetta er alveg bara dásamleg tilfinning. Að því starfið hérna er, þetta er alveg erfitt starf. Við byrjum átt að mótnana, erum að móttaka allar þessar vörur og þurfum að koma því síðan inn í versluna, þannig að það er mikill hamagangur hérna á daginn, allt árið. Þannig að þetta er líka bara svo dásamleg tilfinning að þetta er það sem við erum að vinna að, að geta látið gott af okkur leiða. Og það er ekkert betra. Jóna Vigdís, Kastljós kvöldsins. Heyrðu, við ætlum að fjalla það kvíða og streitu sem fylgja jólunum, þessi neysluhyggja og kapphlaupið og samanburðun á samfélagsmiðlum. Hingað koma tvær konur, Linda Bára Lýðsdóttir, hún er doktor í sálfræði og Ingibjörg Lottsdóttir, sjúkraþjálfari og lýðheilsufræðingur. Þær eru báðar sviðstjórar hjá Virk. Við ætlum að fara yfir þessi mál og líka leiða hvaða lausnir séu í boði fyrir þá sem líður illa. Já, takk fyrir það. En fyrst ætlum við að kynna okkur hvað er títt af íþróttum hjá Einari Erni Jónssyni. Dara Björk Gunnarsdóttir, landsliðsfyrirliði Íslands í fótbolta og íþróttamaður ársins 2018 er stórhuga fyrir komandi ár. Maður vill vinna allt sem hægt er að vinna. Rússneska lyfjaeftirlitið tilkynnti í dag að það hygðist áfrýja 4 ára banni rússnesks íþróttafólks frá stórmótum til alþjóða íþróttadómstólsins í Sviss. Vladimir Putin, forseti Rússlands, segir bannið ósanngjarnt og hitta þá sem síst skildi. Og Martin Hermannsson og félagar í Alba Berlín léku háspennuleik í meistaradeildinni í körfubolta gegn erkifjendum sínum í gærkvöldi. Helstu atriði fréttanna. Hæstaréttarlögmaður sakar Jón Steinar Gunnlaugsson að hafa beitt forseta landsréttar og dómara við réttinn óeðlilegum þrýstingi þegar hann hringdi í þá til þess að kanna hæfi dómara áður en að meiðyrðamál gegn honum var tekið fyrir. Ríkisstjórnin leggur 3,5 milljarða á næstu 4 árum í að draga úr greiðslu þáttöku sjúklinga. Komugjöld á heilsugæslu verða felld niður og meira niður greitt fyrir tannlækningar. Donald Trump segir það valdníðslu af hálfu demókrata að ákæra hann fyrir embættisglöp. Hann er þriðji forsetinn í sögu Bandaríkjanna sem er ákærður fyrir broti embætti. Móðir drengs sem dæmdar voru bætur í máli gegn barnaverndar Reykjavíkur í héraðsdómi í dag segir að fjölskyldan hafi loks fengið viðurkenningu á ranglætinu sem hún hafi verið beitt. Fjölskyldan fékk alls 8 milljónir í bætur. Snjó kyngir enn niður á Norðurlandi og hvassviðri er víða á landinu. Þjóðvegur 1 Öxnadalsheiði og vegurinn til Siglufjarðar eru lokaðir vegna ófærðar. Skyggni er víða mjög slæmt. Þessum fréttatíma er að ljúka. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og svo minnum á rú.is. Þetta er orðið ágætt hjá okkur í kvöld, held ég. Næst klukkan 10 verður sæl.